amatemo ekera kogochera okuno ogosibigwa n'omuliro. Amatemo ngogosibia robe important. Muntu tayo koba important ataraeteraki amatemo. Omuntu gagwetera amatemo amaruru oramwa omanya gochaka bo muntu bw'engenjo. Oetera obokongu ochaka bo muntu bw'engenjo. Oetere enchara ochaka bo muntu bw'engenjo. Otaetere tio obokongu tokomanya ase bintu bikorwa. Itaba amatemo karo naende kogwaeteire amatemo kogosaba Nyasaye okogokonya nabo base gochaka inyorora narinanaki mbuyamana gokogochakera obogima obokongu aitari mochando itabo obogima obokongu mbare batagete babatiswe kera amatemo are mwabaerire yaya batiswa kogoitu n'omusaja batiswa gokora mune jirani batiswa kogoseriwa batiswa gokobekererwa amang'ana batiswa igona ryobwenerete ikiagere gochakerete batiso y'omuriro ninsiri oborogi korwa asa amaboko ino ngai mwigwete oborogi bogotokaritang'ana asa amaboko bantu mbare nonekera akogokwani agokorogerani none oche ekanisa abayeakeraneti amariogo takwagagaye karate nayo abande mbaro munokomoa echange gokwereterera otobwatire osaririe ebiasara biao mogoteba ng'a barogi mbayo na barogi mbuyo abarogi mbaro no barogi mbaro ng'aki bono toko nande bakorogera chibese chinge tari chiri chinene lakini ngorateberia abande ng'aki gokorwa ebese kwarwa enene erienge gogokonera egenene nabakogenda gore sukari tigobotaka bwokorwa ebese ere ng'aki engenge abanto amo bwate ebese tigoboriri bwokorwa ebese ensinini ng'emi ncharenga chisiringi ncharenga ka omonto noene eribu lakini nase ng'encho motari gwancha karatigara mokona korogo oborogi obongo borasa amaboko Nyasaye otangasire nasarie oborogi borasa amaboko aleluya abosaria ase erieta riago none nasabaga karabongoirana ng'aki esimi yago tiga yaba open none oyo okogwakera esimi omanya otabwate mang'ana lakini ekero ogwaka esimi kwarimere echorogoro waki none oyo ore godauti tagodauti simi yago noe nabana mbagokuna simi yago noe kiara nebwate chisiri chinene ebwate chiroki baka 7 chiroki yani ekuigorwa akong'upi enkobu ekiagera ebwate esiri ere ng'aki eatanane esibia amaboko ase ebinto buna ebi omomura omoronge eatanane korwa obosana sane abaiseke banga nabwo okoboria obosane kwanyora kwaire ekaseni yago oborito eatanane ore nzanza okorete obochinga nzanza inyaruka nobwate omosani nzanza gaki none mokonywomerana esiki eatanane ono yonete gwetigenteke ngokwana esibi gentoki amaboko eatanane ore rikori bosaigo ng'ana otore nzabono tokonywa embeo metarenge mino chiko birosi mokungu taborio mosacha chisogisi unarusie bikoroto igachiruta amacheme unarusie bikoroto igachiruta amacheme mochenjerie chinde unarusie bikoroto igachiruta amacheme togotigo mosacha obeka chisogisi gatatu agochigweta ayibonaka muswaka karukoru agochigweta ayibonaka muswaka karukoru musibeli chisogisi ebikoroto bire amatore nyaro ebikoroto bire sike ya bweri nyaro ebikoroto bire gocheringi nyaro aye sotie ya nywometwe onya mutagete maba bantu benyenjo nonya mubwati bese esibi. Get the point. Take a step forward. VIP Kende kingora karamore kerikira segete. Very important person. Omonto bwenyencho.
omonto omana osebana nakie kio tokorigereri tosabe Nyasaye ito tokwanera asomo iko ekiagera twasabire ase Yesu amabore. Amen. Mbwatere tata Lisa kaleri tintuguta. Eli. Iga. Amena. Aya gonarabu. Very important person. Igo twatera kware goteba ngatiga matoi mangwire na inje. Nabu atase kerengeringa tiga na inje bisie bibitoka sende. Tiga na inje mboyomo oyokonyore bisie. Ogotero kukware korera ko goteba ngatato muya tokoraki. Tongitani. Inifagiti onyendiri ninche nkobaga. Anga nare kobaga kero mochina kere family etware ana important family na aboyomo ana important person na aboyomo at least kere family etware at least unabono gaki oyondara leta chibese chinsi ni saiga atebo leta gose nechi million isat ase percentage gaki mbago teba ngatiga kere kanisa gweyemeye emechete venga moroche tokarege kongo igoro na intu tokonye gosentu agaje amaribete venga bonera nginera ya tobera intu tokonye gosentu liyo mbati emanye korwa tenga na ento korete moroche que está ototeraji intu toyemo at least kero montongo takara bagerwe bisio kotakare bisi bibi manore. And it's my prayer that in every family an important person may be found. Monto bwenge njako le ndokie. Na kie ogotero kukobuate serebu. Kware gotera buya sana no nyainje tiga mai tomangwere. Gaki no nyainje tiga mai tomayu akore angwere. Pate wei yentongeli kijamu no korwanerere bisyo kobwa korwanerere megati kobwa korwanerera chisoda ebisyo na bibigana iriko koraki korwanerere na kige kogerari na bareta ase chisadaka igo na bareta kero montanyo oreri bagali ebisyo nasabira abana nasabira abasai nasabira abangina bengenje nabangina bengenje nasabira abamura nasabira abagaka kere kiombe kenyore bisyo ekiara mariko gagoteba nasese nirio yokorwa kubwoyo gokoraki oyokoewo igori rigwacha motwa at least ngwagenda nebisyo gento giokoganeirie okwegena njetindi kogende kanisa bosaigo nande nairana ntabwati okwegena ngarero kunarwe sadaka yane egento nkero mone nagokora bwone egwikie kobwati ayenga kyokoge ya yokuruta bosaigo ngarende tikatobaye tari ntumokoa nebisyo kuo ikorwa somo nyaneki omonyene ebisyo naje tigama toima koreki angwere naja kogwere bono Timotheo ya kabiri eyubere kebunge merongebere na kemo iyo kego spell so nice ngase nyumbe nene in a large house maite nyumbe nene kanisa bono bune yetuacha is a large house ase kanisa bune ye gose nyumbe nene gose minonya mukare nyumbe nene gose nyumbe nde yonsi agachire nene enene yerigena ebinto nko babireo ebinde birosa irie mete ebinde birosa irie sike unabona chinyonga na ebinde birosa irie chiplastiki ebinde birosa irie tabu ebinde bikarasa ligwe feta na rosiriba ase nyumbe rengaki enyumbe nene bintu birarwao lakini ebinte binonya birose irigo igo bibagirara kabiri mbiro bire special ose mwana korora
ngai mokora special bisieke ekabati nonyene rumwere special nonyene ore keigoire gosoko nyore esiekire why ebwate bintu byaki biengenjo nonyene suti nando siekobeko asagaja. That is special. Aya bikoro tokiora nyore bitigire sikobigo twenu ebi birodinari ebi bigwakaki amatobori ebi bigotoraki ejae nabiora nyore bitugutire siko bono ebinte ebinone binde na bibe bie plastic mbibagire special na ordinary special na ordinary ebinto mbiro bie plastic lakini bibekire kobe bia masikani ose mwana korabo mbiro roro bia maroba lakini bibagire koba bia masikani mbiro bie mete lakini bibekire kando bune biaki bia masikani uranyora igintu kerose iriguru yeta lakini kikunete esikere ng'ombe kigakuna echabu y'omuntu nokeire kabati buna kere ya ngakyogo koregera okeira asike bwenere okobisibye bana some kebunge ekyo verse 21 asayo onyo omuntu origeti gwesibye ero monyene asoguyatana na korwase ebintu bune ebi bitari bya masikani nabe gento kyogosika yanjeirwe kera wenere ngo omonene kiarosiwe asekere meremere ngaki emeya igoro onde tayo ngokorera introduction ya gotebanga onde tayo oiboretwe to be useless kero monto iboretwe igaro yo maana tatigo mochanda noyo nayo wesibia omane koba important nayo wechoka omane koba important nayo kwebe kabuya omane koba important onde tayo tari important yani kendo bore morai kuiswali nobody is useless everybody may be important lakini koba important is your willingness no itabete mijamora bana banyasa bana rocho tana koruchaime obeke kerebi origia gapagia gake ogende ange omanye bibungo some kakino chiko manekana muno mokungu gwesikimu ya nayo gwanja obe important orocho tanje tosome ngayugo chakobera important ogachikote bigwe sukuru kalimere metei orocho tanjo kore miremo yago no mokia ngayokobera important orocho tanje totige busa oche kanisa ngayokobera important rende nayo siku orocha ye kokore konda kwali melimonu ngwana kogora no ene eraba no ene gekoroto no ene yanga yobogeni ngayogo chakoinyorerwa ochiko gochiarari ochiakegeni no bwate yangora abeke nayo wanja obegi obe important na bebu kuyate babeli kiriali nayo wanja asogwanjo yo amanya gosoma statement jira to make a difference you must leave given things egerore tetabauti ebintu mbirara robwenere gotiga omanya ko bomuntu bwengenjo nabono mokungu boligo mosacha gotene na matanga atebe ngo mokungu ana maene no muya oso mokungu yugo ikatoke otigire kwa ingonya nakona gutuboresi miyo mogaka wana yendo bore moigwete oikato ko kore yendo gege otigire kwa ingonya
na ende otigire kona kolera otigire kona koruserio mogaka egesiomba mokungu ina isa gukua oso mogaka agagote na tebe ng'amaene na asiririo mokungu bweng'encho abasacha ngocha bare banywa makoba akwereirwe lakini tindo chikose ninyoro mokungu bwekainoyo lakini oyo ndego sayo isi guku mogaka akagoka nga batagokura matanga bwangu bigamole ekiagara tuli importanti to be important you must make a difference tuli komenya buna abande bakorete bamenyete tuli kuragira buna abande bakuragira tuli kuomana buna abande bakuomana tuli komogora buna abande bakomogora tuli komogora bo tuli gukwana buna abande bagukwana to make a difference oikokole binte njerere ngaki engao yatabanga to make a difference you must sacrifice korosie tabauti oikobo muntu okoyie binde okoyia aendo bwerwe kumwanzo oitabanga ki byayire asengenjo tigere you must sacrifice koikoru mendo ekemwanzo to make a difference oikoru ekemwanzo na bono babasacha tiana kabori mukago no mokomupa lakini abana akoiboreire na magwa ngakyo kora egera obiora abana abamba jeme yao togo chumereri none karo mobe abana barabuna abayabwa yes to make a difference mugaka goiko chumereri okwana bakagwata banga wa akigoze ngokora ihongo kwana bana honko mwaka nande gwatika okobe balimo gwakwana nga onye tali abana togoika point ye ywa de kirirabo nayo manyete nga bagera mbarabi abana no ena bangi nambaraka ngamwatamire lakini nyasaka kwa abana baja kumwana ko gotebinga mami kwage echigu pole nyasaye na tokonye oyo ndabwekaine ise bakobukarakari ovura ngakirinde singejo mwana oyo naendere ise nonye karomo bamwanchete warusi mwana ngaki tindiko kwana ngana mwanchete lakini tigambera ngonyo musio yo mugwete kwa mana komeki gento the difference wano tonganye baisi bande babwato motu sono yoite bako nyoro embarango oyo tariyo yubo chako kajoro joko moira ba oi kochu mereri o sacrifice mange to make a difference guarde como bocali que sonamos y no veis de bobe así que bunge que ya Timoteo ya kabere ibere yo que gote ba number 1 to make a difference you must wash your hands koikosibie amagokao kosibia amagoko ningie mineti we atanane korwe bikori we atanane korwe bintu biko gwako bonyira we atanane korwe bintu biko gosarerie dieta you must wash your hands unabona mogaka kobo mogaka bwa masikani egurumu nere yabagako bwenerete gutika egurumu nere yabagaka batesigeti na basani bago bale but you must wash your hands uikabwesi bya mabokao otigana naki na barabo umanye kobo mogaka bwa masikani obekire kabati unegento kieli goliri nene olibweta habu bakungu bande bagotebanga mware kubweka na muno mogaka nyarebe bwesigete mogaka timati usumoma eteka chisabu ngo salijira bagaka ba masikani akoba sisa bwimbe mogaka bwa masikani oikabwe atanana nero bwesaba maboko kubutagali esaba gosekemera buzaigo okageto bwati ngombe
ukage kanisa te yogochi yango ndaraba goli aiga se no mugwata balisi bagwa kobaje ya oyu ya ko butumara woba kiya oyu no anya bali bagwa kakoma babwene taba maseri ngaye koraki aye kagwa amago kaju abekere twa ina magos asenaro tarikoba ogwesibiki amaboko anya no mungi no beire korera takona kubutana bikungwe byebika mugoita mosene yaje atanane sikachimbuche sikagento chimbuche atanane kungunaro kugambara gorari tegwiti pajingo kwa atanane esibie umuromoronge atanane kuruo bosana sani abaiseke banga nabwo bolyo bosani kwanyora kwaire ekase ni yago bolito atanane ore nzanza okore to bojinga nzanza inyaruka no bwato musani nzanza bakino ne moko nywomerana eziki atanane ono yonete gwetigende gengo kwana esibigendoki amaboko atanane ore rikori bosaigo ngana atore nzabona tokonywa embeo metare nge mino chiko atanane egere okuna kugwisibia amaboko ebintu mbiro gwisibia amaboko gwateba nganje okokora kweke ogosangana ebitingoraki tinyorekano esibia amaboko atanane korwa sebire and you will make an important person yani ona kere gento gekoba no ngachwa abantu bonse bagokananga oyuere tagotukabu abwo mwamu ngacha tariko kora gento ki tari kiryogo tebe ngaki ekyo amatoka ature karache ki mwa Dennis anda manali toka ria toka lile sai yoro chembwe sibeti amabo no esibigento amabo esibia amabo no na saba kaka bongo ira ngaki esimi yago tikajabo open no yoko gwake resimi omanyuta bwate mangana lakini yakero gwake esimi kwari mere choro Waki no yore go down simi yago no na bana mbago kuna simi yago no enge kiara ne buata chisiri chinene buata chiroki baka 7 chiroki yani kuigorua kongupi enkomu kiagere buata siri renga atanane esibia amaboko asebinto kunebi esibia amaboko ko ruchironi tago saba chironi bosaigo esibia amaboko esibia amaboko ko ruo boragori amusore una nara atarira kake iga asina atarire ndubwata banta bake na inde bare kanisa bakogenda mangana yoboragori bakogenda era nari togosabira nigento kerikenda nari bina cyantebya lingane elio kogoikaria bigwatekere osenoti mogosaririye kanisa ki elieta ngano boragori mogo ngana masaba mogo chikisi town stadium omoruwabe wesegiri atana na sebinto bunebi kopo muntu bwa masikani unabona kogenda kukwira sakaora gaki kukwira sakaora gaki atanane ngangi bona ninje manyete takwa gaga bintombi angora ngibikwanga saka byangete osiro atanane nabako bo muntu bwengenjo na ino gutinde kura atinde kwe otinde kwa sama sikani asengenjo bwe atananete na bantu bwata bakaka bande batana gwanja babatizo okuminkanisa ki egocha komotinde endeche na bana rocha yaraira ekanise kwebe ko komotindeka asengenjo ba etwebese ku kanisa era tana kokora tana gochi sinziali abando ko imo kukorwali aso kwereire etumbato ya tokazi
esigara ya tokanse egete kenya sore ya tokanse ngakibono gotinde kubunai atanane asogwesi bya mabokao asebinte bingi. Haleluya. Koraki atanane yakabere ya teba, wash yourself with water, with blood and with fire. Esibi ayo monyene asa maje asa manyinga na somulero. Asa maje asa manyinga na somulero eyene batiso ya maje no moika no mulero. Ekeroko po muntu bwengenjo, you must be born again. Enda yo some buya Yohane eria isato esitori eraro goika no monto monene bwenene te kobatiswa yesa kamotebia you must be born again to be an abundant person oikoi borwe eliakare umongi na toko gotota batisi nande to gotarire batise ngoro anya gweturu baniri kwabeiro echabu yuka ancho batiso nkarenga okosibi kunkarenga no nyembona mwezi mwamane bo wiki eri mwezi bet igorongo ezibet ngioko bore ringankarenga kogwacha bukano beti mwezi yani aya no nyen komo ni norechi teliko gotebi ngomonto chabukire lazima akore lazima asibi tako na koborie namba to be an important person oikabwesibi tianja kera samaje owesibi kwa mobere ekeroro monto bwengenjo abana ko banyorire kende basokire kwagoriru chianga chingiya tago chibeka ne chabo esibi omanye korara esibi omanye gosoka esibi manye ko gende kanisa esibi manye ko genda kemera esibi akerongi basi akebikoro terangi tako beke bikoro to na chwara esibi na yokoro kunga mama fulani koko gende sukuru ko kwani abana tako beka sikati ende yonse esibi echoke omwana oteba mama okiri ko gende sikati ekalekera ma okomoka korwa mwana otamago chikera simenga mama tarakora kobekero ngende yonse ko chezukuru mwana akobori ngai where's your father na bana bande obateringe father teraje eri no okorete no beke gotiengiya ne taiboronge osetisa tiebwenerete baminto nayagenda kwani abane zukuru bate batatu jiri wesi byo gotangana erumu ya mari none korenge tali aresi toje binto nyara bisonkore sibyo mochioyo kwa bairo monto bwengenjo obaise ko kubabura tonyore nga nyaro nesito yebikoro to ne chinyambobe esibie ani go yone bara go ponje bako bolinga bone yene samani yebana sleeping room is important ekobeko buya getanda keraro kya chakire konyega to auko osie getande kiya kogo kutwa korosia getanda kere important tibabo yonde bako temanga akyo mwana minto kure mai karanse ke kwenda kuchinyara abaiboli balimora ababere echoke mapema esibie abande muatamanira sengenjo yobo chabu mokungo gotamo mogako ya sengenjo yobo chabu bagaka batari wechibia sibio mogako nonyo gotire mochibie na ende momenyamo ende mokueramo ndetara igupointie taringa gakare rumugete na yo kare rimugete bona aye mosabi ototebio mogaka kwaretire ne rumu yao ototebio mogaka kwaretire korera mwaigure onango myameli mora maizoka ke moigwe sibio mogaka oyuka go kutwana ora no morabware no mochibetie aendelende bera nerange
ntomanye tamarwaire naro Yesu kali ayane naro gozenga kiare nonya no gwesuze likogo chagabura mozibie na kwana igana limo na mozoka mochiko korabo ekiagara na kare mwachinyire unabaona mokoyo ndaye korere mbebubo sabalisi mogo chakoligi chinyimbo toete bokeka nande njereye mwatike kesasiro timbo chakiale toko nyono mukungu chareti buaje twa moachi nyimbo ende litole no motureti yomo nyumba kumya yomo balisi babere na basita tuli kasi toto toko teba ngao ekurusedi aku communion yani tubwata ine no to kwa negosi zeke nyombori mere manga lakini virosi wana totaraje virosi mokungu tabolio mosacha chisogisi unarusie bikoro otoiga chiruta macheme unarusie bikoro otoiga chiruta macheme mochenjelie jinde unarusie bikoro otoiga chiruta macheme togotiko mosacha obeka chisogisi gatatu agochigueta ayibonaka muswaka karukoru agochigueta ayibonaka muswaka karukoru mosibeli chisogisi ebikoro tobira matore nyaro ebikoro tobire sike ya bweli nyaro ebikoro tobire gocheringi nyaro aje sotie ya nyuometwe onya mutagete mababa nto benyenjo nonya mubwati bese esibi koragento ki ono yonde bara ikuponje bakabona umutaka mbogera bo muchabo koraki esibi na kwanera niri elia kabere batiswa kokwa iranire magega irana naendo batiswe kokwa akorire bibe ikabya manyekanire nzengi mana totakurandia minyoka naendo sibibu ngangarenga na maniga igeti 7 ayatora ikinonya nkabere ngeke bunge kingero bichire bibungo bichira netomanye tibuku tigatogosomere sibigwa nganje ndo monena iganga kingokora nonye nikode masi urenge roya na koreteki na batishe tu ama ni urengo mkubwa bwa majeshi na koreteki na batishe tu monto saleti batiso Constantino otebete muri kungira mache menyorokeriye moto komulie batise kasareka bande bakanarabo batiso ni meya mache na ende toliko batise rumache masabi amacha to kana rayu aba masabi abata masabi igenta kana ne bibe bigende aserieta liango ya Yesu ngaki mago koro yore kerema goso bwato bakongo so borwaire amache to kurigia mange twabeka none tangi twamubatiza ingo batise tuo baba Paulo na Sila kero barenge chera bantu bari baonjogete iko baba tisere tuwe tangi nganga yogo soma no muriri ora sebuku no jomane biswali byago bya chikoni bikoraki bisire omwana kabere myaka 14 lilia doli sensie chachete kabisa tigaba tisu gosenekende nama ete goitaba Yesu myaka 14 go chigoro bantabo baisanire bako batiswa aitabe Yesu bono mabolia na rogotoria adolescence na rogotorio kobasoka na rogotorio bobalimo na rogotorio boenenu na rogotori pezi na rogotori sopurano na rogotori whatever thing ono yentumole na mina magotebeke na rogo konya baisi batike gwako mopire sabato babereka basasinengo Nyasaye esibi amatemwe kerako gochera okuno gosibigwa no morero amatem ngogo sibiaro be important mondo tayo ko ba important atara eteraki amatem
omonto gagwetera matemu amaruru oramwa omanya gochaka bomonto bw'eng'encho oetera obokong'u ochaka bomonto bw'eng'encho oetera enchara ochaka bomonto bw'eng'encho otaetereti obokong'u tokomanya ase ebinto bikorwa eitaba amatemu karo naende kogwaeteire amatemu kogosaba nyasaye okogokonya nabo base gocha koinyorora nari nanaki mbuya mono igo kogochakera obogima obokong'u aitari mochando itabo obogima obokong'u mbare batagete babatiswe ekero amatemu are mwabaerire yaya batiswa kogoitu n'omosacha batiswa gokoramu n'echirani batiswa kogoserigwa batiswa gokobekererwa amang'ana batiswa igo nari obwenerete ekiagere gochakerete batiso y'omorero batiswa tagoteba ng'a amang'ana are gare koera rinde gokogenda ekanisa kwanyora gaki nore gai gaki rinde gokobeka kwanyora ebirengere rimbiro ngweng'ai nore inchubu nore igo ebuku egoteba ng'a inchubu namokorete ki namore yamanya korworora yateba egento kende ase ogosibi gwake egoteba ng'a koba omonto bw'eng'encho you must break the spells goika oate ebinto byoborogi koikobiate you must break the spells binto mbirokonyora rero byaichoire kanisa nona abana baita baiseke baichoretie binto koboko abande bigoti bande goseng'ai binto biri goikobiate binto biri byose bine byoborogi tatiga abana baito batari komanya rero nabo kogora ebinto byoborogi korwa echiro obeke koboko you must break such spells koikobiate mikaisane kemungo 12 mikaisane kemungo 12 mikaisano kemungo 12 break the spells mikaisane kemungo 12 5 verse 12 mika egoteba korera yane somere 5:12 egoteba ng'a niisirie korwa ase amaboko ino nabaringorie tibakonyorekana ase more nonyang'ake yaya turasoma buya soma naende buya niisirie oborogi niisirie oborogi korwa ase amaboko ino ng'ai moigwete oborogi bogotokaritang'ani ase amaboko banto mbare nonye ekero akogokwani agokorogerani nonye oche ekanisa abayeakeraneti amariogo takwagagaye karate nayo abande mbaro munokomoa echange gokwereterera otobwatire osaririe ebiasara biao mogoteba ng'a barogi mbayo na barogi mboyo abarogi mbaro no barogi mbaro ng'aki bono toko nande bakorogera chibese chinge tari chiri chinene lakini ngorateberia abande ng'aki gokorwa ebese kwarwa enene erienge gogokonera eyenene nabakogenda gore sukari tigobotaka bwokorwa ebese ere ng'aki enkenge abanto amo bwate ebese tigoboriri bwokorwa ebese ensinini ng'emi ncharenga chisiringi ncharenga kawa omonto nonya na eribu lakini rero ase eng'encho motari gwancha karatigara mokona korogo oborogi obongo bore ase amaboko nyasaye otangasire naasarie oborogi bore ase amaboko aleluya abosarie ase erieta riang'o baringori tibakonyorekana ase more nonyang'ake igoro oche toraruseriwa abarogi gatia barogiroka barwa ekenyoro giaito nabare ekanisa na kanisa manya kobeta bwati morogi nonya noyomo aki moro oche kanisa itekoba important lakini rero tata baererire no bare ekanisa abande twabaire bakegasirie ekanisa kera nto bamanyeti bono no bare baburukanire lakini bono omorogi gokoba important onye gwatigete oborogi okamanya gosoa ekanisa tagocha noborogi nebinto binde obatisire naende obegete ebinto byoborogi koboko ebinde magoti no break the spells oise kobutora ebinto ebyo nabokoba omonto ogento bweng'encho bisari binde bibekire maboko biate binde bibekire maboko bibutorane binde bibekire maboko kero gwatugutira oborogi gosobora gori igokoba omonto bweng'encho esi bikorwa ase ebinto ebi
bochaba chabo bokoroga abantu ne chibese chiabo genda chibwato kabanta abo basibo naje gose chiago nchibe chindoka sibete gose irongo toliko chino joko mongino yamanene toliko chino joko osibete bese yabande na nyarebo osibete gochinero gakoire 100 gwasokera gochikemera na endeli chareli toliko chino joka anene osibete kenteke ukakokonyiro gwanjete anene era bwarorete bakagavirizika na era gesavirizika na aja tubwatike ngiro kwa makonere Kakiro cho motu ko nongo kororega mate bali mo koraro ga kwebori ngaki do you have common sense Pibutore korwa sama bakaino Pibutore bintebyo bochinga chinga chisembe chiri chisungira se bitanda chiate maguta arimo kweya kayoborogi yatukute marioga arimo kweya kerania yatige nayo bo muntu muya lakini onye goko yaka kwacha kokona abantu lero aserieta lya Yesu na buno tegerete igo na asali chinguru chiaba aserieta lya Yesu na asali chinguru chiaba samaninga Yesu na asali lyoborogi bwago kachaka bokolie serieta lya Yesu Poko na kutuchana Monto kaba iroka obara gibosire kenyoro kyaino kenyoro kera imuke ekyagara sobara gibole no ene enkoko ekorogu ngombe buna ya iyeriga kwa kamarimo mabere lya kabera iranire kekone paka bande mwasale kire ngareta lirongo ka kina marabasaba na marababu ujira matabeka ni boli no bara gibondo kwegera saba Kosera teraya ngombe bara kose chumbi oje sabere ngomona na chumbi eye ngombe ye njaira netia maraba maberenje chumbi ye ke gosoera nindage konyuna mache marioga alio yonda yete echaga kwe ngombe irania maberaye naye gwakora serieta na mabera irana ando chago koborie bari me ngaki gwakorete na eta kona koeresa kire sitori motebi nyasaye naje gentoro ri mangana okona kwano ro monu kirasi Oikomanya naye ngo bisingore ndubole kirase no ubwate sitori tikangotebi bano ogotebi bakoyo korete nganjare kyo mone nangonya tengo kwana ande tindi kobisa esoti akini kwago soko tino ka break the spells bihune kabisa egento kia mwabo ogo koro montabe spesio iko ge koro kunga pai ekiroti of many colors ore yanga ejikara chinyingi pastor ngi kyogote soma Genesis 37 verse 3 Genesis 37 verse 3 akingo korangore haya na isoko atika iribere chioka Genesis 37 verse 3 ngaki verse 3 agote wono Israeli ganjete Yusufu kobwa abana baye bande bonsi ekiagera garengo omwana oye wobogotu akamoroserie yange ngiye ntambe karakura abamwabekero barote ngaise ni gamwanjete ekera abamwabo barora ngaise gamwanjete kobwa abamwabo bonsi barabuba gakora kimoigwete tigera iko bana baba yaisanire mwana onde bwensi ogwanja bwija gwite quality mwana oyu abamwabo na bamwanga gakobo bwengenja sobogemo akina bonta ketemba tebi abaiboliga dedicate abana bako mapema dedicate ngaki basisini babeka sina sai mwana tayore useless babeka sina sai mapema na kuko babekere yanga yechikara chiningi sisini abana bao onye gutageta abana bo baba bengenjo bagakamura lingana likoruo monu gasa abana bao na liliko kora abana bako ko babengenjo Manaso mwana gokora buya
chaka como seseni mapema naende moerori ya mapema aya na bondo chinga na bora ngone aya na bora ngolere suti aya na boba ise kongolera yendoki eyanga aya na bora konya abana bamino no bwato bwanjana nagusabiringa nyasako ekinibo tibwe babana bamino dedicate barabo mapema dedicate abana bago mapema paseseni mapema tali ndutwe katoko goseseni abana bago bona barandi na aye seseni abana bago na goko paseseni botambe tigamba tebi bono abana goseseni onyananya ora chinsamba somereke mungo kende igoko baruwereke mwanzo una ayubu asobosibwa nyasaye botambe ke mwanzo esadaka una togoche kanisa tako rukwama na kolikanga Doris and the family tikobo jingo karabe kira abane bingwanso byabo buno ba dedicated nyasao yo musabere tabo monyagitari itabeke mwanzo kiali ande toko sabero mwana monyagitari kwa manya korweni toko rurendeli lakini rende kora toke ngemina era kwa bwate asechibese chinene nande tiwanga koro ekiagera ingomanyete ndasai lakini chaka botambe kwa ira abana bago asama tabau botambe kwa ira abana bao asama tabau nakirera na barentera mwacha buna chino goiga mutanareti ira abana bago asama tabau ira abana bago asama tabau nande kwate abanyasaye ndagete babeiga nyasaye ndagete babeiga no morogina bago chaka abana baego uyu atagetaji ko bwa morageri ngori bwaterio morageri chaye bwaterio ochocha ochawaranga kware na ayo lyogo lyago iro mwana go botambe asama tabau imoirere sadaka yaye asama tabau dedicate your children babeka soko bako kwangu kwa nyasaye ne sadaka yabo babeka soko bako kwa nyasaye onya mwana korandi gugo na korandi igona reteta ayo botugweri no tigakoba ni obotubwoko talikobeka banaga abana bali musacho oli akoye babeke igaye kogo chakokwa togo totigera chikwora sekenyoro kwato tigira abana bengenjo haleluya beka abana baga samatabau igona lyoko bakonya babeka samatabau that is buying a kilote of many colors for your children okuna koko gorera abana bao eyange ntambe erene chikara chirengaki olinero mwana Yakobe chandere tasoko saba aenda maene akaboyomo lakini bwengenjo takonya tabande bamwa yes no bwato yo more bunayo orori kwabekira soko bako kwanya sana orori na baboria kolera guka manarete ngabana banarera bajira marubonzi ngwa babegeta soko bako kwanya sana ngomo ruorero sadaka kanyasaye sadaka yenarwa mokone amarua araro kepaka marasare lakini eche kokorere gas aseli etaliam naende bano mwisho yuma go yure mna toko mosabera naende bakakele na ochia sai ento kende ka kokora kopo monto bwengenjo igoto gwetiekyo igoge koro kunga call out for a special purpose coming out to where God has called you kurangeri gukorwa sole nyasaye ga kurangeri onye kwarangeri guna nyasaye itaba oyu nyasaye rangeri ga itabire umonto yubakabo yubwenge bwengenjo ase omochakane yu 12 verse 1 Abrahamu ga rangeri tibu inguna korangeri Genesis 12 verse 1 to TV somango korera yane ngakiego teba Tueri bugwani gego teba monena agakwana na Abrahamu akamotebia karua sense yao nase amate yao naso mojoiso ogende kuikense ndakworokie gogo kora igon ingokorobe gesakweke nene ningosesenie ninkore rieta riago liberire ngaki rina na baba karati gerabu nyasao tebabo ekera kurangeiri gwa itabire
naende kera kurangiri gwakorire buna agoteba Nyasaye gakugusisenia agokore kobomo nene akore rieta riago riberire ngaki rinene lakini ekero kwanga goitaba Nyasaye gakugotiga abwo kwabenieni na kabeiro mokongu sana so goitaba na kabeiro monto naro kugamba mwina ari bakana igura anaboko mwari yogine rio musacha ekero Nyasaye kurangiri amura bura nchena bwateke konekebe yani na obo etebusyo amura rera sintenere tombu yamano Nyasaye yani Nyasaye gakurangiri guri make you an important person agenda sagote onya ne kanisa gendo onya no kubatisu gendo onya no gotigo bochinga kera Nyasaye kurangiri ajaigwira igako gokorobo monene akore rieta riago ribe nene naenda akore gento ki agusese onya ne kongresi kware gochi genda unabona bakungu bali go kwarangerunga genda kongresi jabange kwamanya goteba ngo gotigere bintu akandaka ngokuore no bonto bwao mukayo tanako korai ngo bochinga ekero Nyasaye kurangiri imoka oigwererio giriango nagokorobo monene ine promise yae nagokorobe umoseseniwa ine promise yae Nyasaye gakurangiri manya goteba lero kora igwerio giriae tokongiki tokongengoro lero kora igwerio giriae tokongia gendoki enkoro tokomanya esababu akurangiri lero tokomanya esababu gwatokere kanisa lero tokomanya esababu okobatise lero Nyasaye ngogokorare omonto ore important. Allow me to give you a story, 1 and 2 stories. Story number 1. Ase chidini echicheke protestanti musacho yo monya saka murangeri agacha se kanisa akaigora bake kanisa yae akabo muchungaji lakini obotaka mbwa momigete sana chikanisa chirichinde ekanisa yago nere kubwatia ekiogwakana akanyora ngo botaka ngo momigaburi akanyora umusani yo maka motebingo kagete na babantu bamenete akamoire ke Nigeria akagenda akairwa bakasa abantu abatokoroka abantu abakorokunga cults bakamoe lyoga goichuririe kanisa akokorera nebikone na agotwarira chibese nyingi ase lyoge liba moete number 1 aitemokaye igaga itamokaye motangi number 2 apandoni abana baye igaga apandoni agatika abana baye abaiseke babere no momuroyo akabatike gechichi akalimera go Nairobi ataliko manywa sare lakini akaro montoka tabanga Bwana Yesu asifiwe kucha mujione miujiza akokwanike ntoketa mokonye akabaro munda kagacha no energy estate chiaye lakini abana baje batayo namokaya tayo kayo kule ase chi estate ye chinera gacha gasalika akabeka ali umukungonde akabeka ali umukungonde mukungu ayo mebire chebika motebi bunako bobulito obulito bwo tokorusi bwabeke mwanzo era kaibore mbe obusa osene myakere oyonde na era abegete moina akamokore soti agendere komenta chinguru lakini naenda agachaka egweke mwanzo kyo mwaeli agatebigo mwana oli ogotigarete komomura igo komorigia asale omorete omorueke mwanzo omanya goikerania ira yaitu inifagiti aigaikabwa aragatenena agateba bono liro ringi mongonyete akamotebigwe unachesa omwana oliriria nyorire isasare nere gachieta akabechokora
Riria nyorire isa sare iga. Isa motebiri ngaye no mwana one. Naende chinibo nimbwate sana, lakini nachirute siase bikori. Lakini mbuya mona asoko konyora. Birecha biri bigacha, bikairo mwana agashira bunembeo. Agatiko bunarichara. Akamanya ko batebiga. Ire bintu byaino mongiraneri omwana one. Chinibo chaino chionse bikoraki. Mongina mwana momurore ngoyo mabweka. Mongiraneri omwana one. Lakini kako bateba kamotebi it is too late. Oyo ngwariete gentoki. Eira. Kerago chakoira ne kanisa. Akole rugo sabo mwana koira na koleire chintaro cy'ugukumi. Atabuati nonye ne siringi. It is too late. Nasa akamurangeli akaroroboro gino bwengenjo. Lakini bokamukolera ki. Bokamukolera family. Chini bona wate. Lakini bokamukolera family. Mbuyogenda no botaka to twale tamaje chibese. Nasa akorangelie osese niguna bibiti chiao onyore chire chindonge kubuokwe batanga Nyasaye gakorangeretie kuburukanetie bikori bitakora tigetuki bitayo. When God has called you to be an important person, tokaga na ndense tani okokokonya Nyasaye bwe kokokokonya gago chaka korunse ujiarali ujiguru Nyasaye talikuwa gaga usigwa na tamaa. Mungu akikuita usigwa na nini? Na tamaa. Kakurangeirie tako na kokora bokondi. Injua asengo Nyasaye. Timanyeti ikiura arengereria. Lakini nintagete kokora ukurangeri kokoteba. Kero nasabire. Nyasaye anchanya reverera itabe aboyo. Salie binto saitania mosibirete bions. Koruchitangutangu obuaba na binto binde bitali kirini. Omuanjira asibigwe bogima bwaya bochake nera abo monto bwengenjo. Nyasaye bwoko bwa itabege nteke ase nkoro ya nyarebe ikiara tuasabira ase Kristo mabole. Amen. Get the point. Take a step forward.